Ssalamu ɛlikum a lixwan, mamec teǧǧam, mliḥ, kulci mliḥ? Netmenna in ca Llah tirim marra mliḥ. Ra kenniw, ra lɛaila-nwem marra. Mamec twaram a lixwan, aqa-neɣ di Hulanda. Hulanda ya Hulanda. Wah, ṭṭram itendir ɣa 4, anẓaw ikessi, lmuhim, ta d Hulanda. Walakin tecna ṣṣaraḥa, tecna. Kan ssiwer, tecna. Tecna di kulci-nnes, di tazdugi, di sskat, xzar, la, xzar, teslam ɣa iqubɛen, sḥess. Wallah ila min bɣiɣ qrib ɣa messaɛa, xzar, xzar. Twaram? Wallah ila tecna Hulanda, tecna lmanaḍir, anẓaw icca txac. Tesmeḍ, qa wa teǧi bu ca n tesmeḍ a lixwan, bac ad tessnem, waha, teǧi bu ca n tesmeḍ. Ki qbel twariɣ qa tesmeḍ, tesmeḍ, mi d-usiɣ twariɣ yemken normal. Niɣ yemken normal, necc mu twariɣ. Ass-a aqi di Hulanda. Ad awem-qerrbeɣ kamira a lixwan bac ad tẓarem. Ura kemmi. Qqimet akka. Aqqa-wem a lixwan, ca uneccin matalan d rmeɣreb. Matalan d rmeɣreb d 6, ṣafi qa itendir ṭṭram. Rxu-nni qa ɛla ḥal d 4, ikumasa lḥal ṣafi ad igg axmi itendir. Tamam? Ad igg lḥal axmi itendir. Aqqa-wem lajwa di Hulanda qa tina. Twaram? Nnacaṭ huwa caṭ. Ṣṣaraḥa, tazdugi d lhudu, wa teǧi wi sen-izemmar. Anẓaw qa iccat, qa anẓaw, zi fayen mi d-usiɣ, d anẓaw iccat, tbarek Llah. Wallah ila seg mi d-usiɣ d anẓaw iccat. Ad igg Ṛebbi lbaraka. Qum akka. Nraja ad yaɣ win diha. Yaɣ a lixwan. Tura ad neɛdu. Tura a lixwan. Ca ad awem-iniɣ ṣṣaraḥa a lixwan, bac ad iyi-tamnem qa wḍeɣ ɣar lewray. Tiɣ-awem ssneɣ rxu mani d-usiɣ, tedda mani teǧǧa. Wallah ma ssneɣ, maɛlic. Ana, wallah ila wḍeɣ. Ala. Anican, la walu. Qa wḍeɣ ɣar taddart-nni. Taddart-nni, mamec as-qqaren. Taddart-nni iggwan. Iwḍeɣ ɣar taddart-nni iggwan. Aqqa bqi teggwa. Aywa, aywa. Wallah ila iwḍeɣ ɣar taddart-nni iggwan. Tuɣ sewwaqt d ijumar. Ṣaraḥa a lixwan, taddart-a, wallah tuɣ xseɣ ad ssiwreɣ. Ggin ij n ḥajet a lixwan, ihemcan-ta, itsemma ccɣel matalan, ca n ḥajet ammu itweɛqar zzay-s matalan tandint-a, niɣ amcan-a yeǧǧan di Tilburg, xu taddart-a ggint itsemma, axmi itweɛqar zzay-s taddart, axmi dɣa tased ad tadfed ɣar Tilburg, tafed taddart-a teggwa. Tfehmem a lixwan? Tafem taddart teggwa. Ṣaraḥa a lixwan, tpinsaɣ, qqaɣ-as maɛlik, maɛlik aqa-t di, mamec as-qqaren, di Lmeɣrib. Matalan di Nnaḍur. Di Nnaḍur, xu necc qa wa ǧi bu stehzaɣ zi Nnaḍur, niɣ zi ṣḥab Nnaḍur. Ṣaraḥa qa nẓerra tiṭṭawin-nneɣ, qa wa ǧi bu qqaɣ-awem necc min wa ẓriɣ. Tiṭṭawin-nneɣ, neẓra manaya. Neẓra matalan sḥerraqen ibuqaren n wefraḍ. Matalan mu'axxaran ṣewwaɣ-awem-d kksen tiqebbarin n teḥnayin marra zzenzen-tent. Tamam? Matalan ɛawed aṭas n rbumbiyat. Tamam? Rxu neccin tṣewrem akineɣ taddart-in xu aqqa-wem qa teggwa. Aqqa-wem taddart-in, xzarem ɣar uzzar-nni dinni zdat-s, rxu uzzar-nni qa teɛdu. Taddart-in teggwa. Tamam? Rxu tṣewrem maɛlik aqa-t di Nnaḍur taddart-nni. Tṣewrem maɛlik aqa-t di Nnaḍur. Tiri arẓint marra, tiri, mamec as-qqaren, kwaẓen yarẓen zzaj-nni, tiri, traja ɣas nqerreb. Wallah ma qarrbeɣ ɣas. Ɣas qarrbeɣ bac ad tessnem mix teggwa. Awwel merra ad tẓarem taddart-a, mamec as-qqaren, mix teggwa, mani sewwaqt-d, walakin sewwaqt-d zi ra n wajwa, a lixwan. Walakin xu aɣ-as raḥeɣ waxxa. Maɛlic, ad acaɣ cwayt n ubrid bac aɣ-as raḥeɣ. Tamam. Annaja ḍiɛeɣ uzeggaɣ, twaram. Mcan aqa tejbu normal, tejbu ɛadi. Aqum الأجواء di Hulanda الإخوان. Twaram. Nara aqa ɣasen fict الإخوان, kulci bellaɛ. Irumiyen qa tteḥtafalen s ca n ḥajet tuṣṣin Christmas, is qqaren hni. Tamam. Tteḥtafalen s lɛid-nsen yeǧǧa nhar-a. Tamam. Voilà. Waxxa ad ɛebbzeɣ di ijuma. Turiɣ iɛeṭṭar. Aqum taddart-nni الإخوان. Twaram takina. Rxu taddart-in. Tṣewrem maɛlik aqt di nnaḍar. Ad as-ggen. Iwa aqum ya ɣa. Ana ḥma الإخوان dɣiya. Bac waxxa ǧmiɛ. Ana ḥaqqum da. Aqum الأجواء. Aqum taddart-nni الإخوان. Qattin. Ad neqsen cwayt ṭumubil الإخوان. Uc ad neɛdum diha. Ad neɛdum ɣa taddart-nni. Ad tẓarem mix tegga taddart-nni. Aywa, mic tadɛeddunni, qad iqqar-ac nec lḥeqq-inu, waxxa xas ɣa mmteɣ. Ṭumubil netta teqqar-ac qa wa d lḥeqq-inu. Tamam? Ṣṣaraḥa. Ad nezwa dɣiya. Dɣiya, dɣiya. Aqum الإخوان, aqum taddart-nni, tegga xarriya. Tegga, aqum ɣzam. Rxu qa tegga xarriya, tenneḍ الإخوان, ammu ssiha, tenneḍ ssiha. Tṣewrem maɛlik taqt di nnaḍar, min das ɣa xedmen dinni, di nnaḍar. Aqum ad tiri sbeddent tabeɛda. Ad tiri wa tegga. Aqum ad tiri uzzar-a zenzent s ukilu. Ad tiri uzzar-a zenzent s ukilu. Ad tiri zzaja i twaram. Aqum qa dayes ddruj, dayes ɣa daxer. Tgeɛɛed tsennej ɣa taddart, tsennej ɛawed. Ad tiri zzaja yarrez a الإخوان. Rxu ta ggint deg umcan-a yeǧǧan da di Tilburg. Ggint-t tsemma ccɣel n winat, matalan, itwaɛqar zzayes umcan-a. Cun ci matalan di nnaḍar ggin club. Tamam? Itwaɛqar zzayes nnaḍar matalan. Dax min tedfed zi autoroute-nni, tedfed da ɣa Tilburg, treqqac deg tamezwart, taddart. Tegga. Tamam الإخوان? Tegga. Aqum rxu nec mara beddeɣ diha, walakin da-s lbulis, aci min da teggit, fhemt, qa ijuma ufin-d aci n yudan ammu bedden dinni. Uzzun xezzan ɣa daxer bedden-d ɣasen lbulis, nnan-asen qa memnuɛ. Tamam الإخوان? Walakin nec usiɣ-d da bac ad tẓarem taddart-a yeǧǧan aqqat di Tilburg, yeǧǧa tegga. Tegga, walakin والله العظيم illa iteɛjib-ayi lḥal xmi ttafeɣ manaya, walakin uzzuɣ ad yiri ula di tmurt-nneɣ, ad yiri d l'amana, mec as qqaren iṣḥab nnaḍar yeǧǧa xmi d ax-teggen ca n ḥajet, ura neccin nuzzu ɣa-neɣ yiri manaya, walakin bra taẓẓit a الإخوان. Ixeṣṣa ɣa-neɣ yiri manaya, bra taẓẓit. Tamam? Neccin aṭas, aṭas n leḥwayeǧ nxezzar daysen. Matalan, taẓẓan leḥwayeǧ, niɣ sḥerraqen lḥajat, niɣ ataf ddula tegg-it d jdid, ataf kulci d jdid, ad yas ca n yijjen, ad t-yaẓ a الإخوان. Aqum taddart-nni, aqum ttaqat di rond-point, aqt di mcanta. Ijj n ḥajet taṣebḥant a الإخوان manaya, walakin wa s-tbeqqiɛ walu, amana. Amana, qa tegga, ɣa ccɣel-nnes taddart, tegga, ɣzam i winat i lextis gingin-as rrayat, tegga, tenneḍ ya rond-point, ata teksiha, ad tenneḍ. Iwa. Ta d Hulanda. Urupa, ɛawed Urupa tekber. Urupa, xmini nẓa, xmini nettra x Urupa. Nettra الإخوان illa ccɛeb-nnes, ccɛeb waɛi, u ccɛeb, aqum qa tegga twaram. Lhan ya الإخوان xu. Tuɣa ksiya umessa zi taddart yeggan, bac akken txezzam ura kenniw. Iwa rxu ɣa neɛdu. Ad neɛdu-ni, waxxa. Uya dɣi, uya dɣi, uya, uya. Tɣamaɣ, wallah, tɣamaɣ. Maca ssa tafeḍ ɣa marché. Ssa d aɛdaw nican. Ɛebbas n da, yak? Waxa, nɛam. Hakum a lixwan. Gmas bye bye. Bye bye. Ɛṭi lak xnnem. Iwa, nuzzu manaya di nnaḍar-nneɣ, walakin ɣarneɣ iwdan, rebɛa n yiwdan, wa sen-iteɛjib bu zzwaq, wa sen-iteɛjib bu ca n ḥajet ṣṣbeḥ, wa sen-iteɛjib. Maɛlic. Maɛlic. Ruḥ a bniti. Ruḥ a bniti. Taɣza. Illa hu yara neɛdu mexfu. Twalam a lixwan l'ajwa, wallah ila Hulanda ṣaraḥatan. Wa tif. Wallah ma tif. Tura qa-din d rrexxu a lixwan. Hulanda niɣ Urupa tekmel rrexxu n tram, inter ɣa 4:30, niɣ inter tram. Taɣzam. Rrexxu da a lixwan. Melmi ɣa yiri ijj n lmenḍer ɛawed ɛajib, ɛawed. Xmi d ɣa neqqar cwayt n tfuct ɛawed. U tẓared ijj n lmenḍer nneɣni ɛawed i ɣa tẓared. Wallah ḥma tẓared ijj n lmenḍer nneɣni. Ad tẓarem ijj n lmenḍer ɛawed icna di Hulanda. Rrexxu a lixwan, rrexxu ixeṣṣ ad arzux taddart mani teǧǧa. Iwa. Xudu ad winat. Narzux taddart rrexxu. Maɛlic, ya wana ṛṛay, wa ǧi bu lmuckil. Nhar-a kulci qa di taddart, kulci belleɛ, kulci. Ya Fransa, ya Fransa, uca wa tiri baba-s, uca wa tiri baba-s. Wa da la iɛessasen la walu a lixwan. Xu neccin di Nnaḍur ca n marrat ar ɣa ggen iɛessasen matalan x lgazu, x ssjar. Ixni ɛad i ɣa yiri cwayt mliḥ, matalan mic tegga Marčika. Armi tegga iɛessasen, ixni ɛad ibda wa ttekksen bu leḥwayej-nni, ddgen lgazu-nni, wa ttaẓẓin bu rkrasa. Iɛessasen 24 saɛa, la 24 saɛa. Aqum-in bra iɛessasen kulci. Gituyar. Kulci bra iɛessasen. Iwa, am wen ggan ccin. Awa ar da a lixwan, kama lɛada, netmenna ad iɛjeb-awen vidyu. Rrexxu narzux taddart mani teǧǧa. Tamam. Narzux taddart mani teǧǧa. Awa ar da a lixwan, netmenna ad iɛjeb-awen vidyu. Iɛjeb-awen vidyu, ggem ca like, niɣ ca commentaire icna am kenniw. Awa ar da, ad awem-iniɣ السلام عليكم.